Fuori, fuori quei TFI, abbiamo ingaggiato là contro. Oh, teniamo assolutamente, eh. Controllate la zona di là anche. Passo di là. Colpito!